Здравствуйте. Вот получается, вот на колючей цитрусовой. Это вот лимон, скорее всего, дикий лимон. Вот у него листочки вот такие, такие. И этот, значит, мы две прививки поставили, получается. Епле лимон ҫинче иккӗ авлантартӑмӑр ӗнтӗ культурный мандарине, надеемся. Шанатпӑр ӗнтӗ пулать тесе. Кунта пӗчӗкке лимонӗ ҫине пӗрре авлантартӑмӑр. Авлантартӑмӑр. На маленький вот здесь лимон, этот, вот у лимона листья вот такие, я помню. Вот, значит, пӗрре авлантартӑмӑр. Надеемся, что пирӗн шанатпӑр пулать. Вот, на маленький один. И надеемся.